Assalamualaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Selamat petang semua. Halo guys, sekarang kami di Tasik Mentiri guys, mau mancing ikan toman sama kawan saya, Nasty Boy, YouTube juga itu. Nasty Boy guys. So, cuma dia tidak pakai baju mancing. Ini kita pakai baju mancing biar mantap. Oke guys, ini kami bawa ikan tilapia hidup sama ikan gabus hidup. Oke guys. Tengok guys, kami punya umpan, tilapia sama ikan gabus. Oh. Play. Oke. Oke guys, kita turun ke bawah sana mancing. Oke guys, ini tempat dia di Tasik Mentiri guys. Tu highway. Turun ke bawah dalam 100 meter lah, turun ke bawah. 100 meter. Oke. Oke guys, kita turun guys, ke bawah guys. Tengok. Agak curam. Nah, hati-hati. Oke guys. Yes, yes, yo. Agak curam guys. Oke guys. Kita akan sampai ke bawah dulu, baru kita video lagi guys. Oke. Oke guys. Ini kita masih turun. Stay safe, stay home. Oke guys. Kita turun ke bawah. Safety first guys. Masalah COVID sekarang, so hati-hati guys. Oke. Oke guys, ramai orang mancing guys. Yang dua orang sudah balik tadi. Tidak ada, kosong. So, ikut nasib lah guys. Oke. Ini kita sudah sampai di bawah tasik. Oke. Maglagay kaya ako isa dyan? Wag dyan. Marami silang pamingwit dyan. Oke guys. Eh, dito. Umpan kami, tilapia kecil saja. Tu. Oke. So, kawan turun pasang pancing. Oke. Oke guys, banyak jugalah kita bawa. Tu dia pasang sudah. Ini kita ada bawa empat joran saja guys. So yang itu pancing simpan saja. Oke guys. Oke guys, inilah suasananya Tasik Mentiri guys. So kita akan cuba mancing di sini ikan toman guys. Ini sini kawasan ni memang terkenal dengan ikan toman. So kita mancing dekat sini saja guys. Tengok kawan-kawan sana mancing. Tu. Oke guys, ini kita menggunakan mancing size 8 guys. Ini kita sudah modified dulu yang saya pernah upload, buat pelampung macam ni guys. So kalau mancing ikan toman tidak perlu pakai timah guys. Oke, mancing sini macam ini. So tali kita ikat dekat sini guys, talinya. Tu. Ni pancing sudah. Ini panjang dia 1 meter lah dari pelampung. 1 meter dari pelampung guys. Oke, tangsi, mancing, mata pancing, mata kail. Oke, ni. So kita akan cuba mancing ikan toman, umpan tilapia sama ikan gabus. Oke guys. Oke guys, ini kita punya pancing sudah anu, siap. Kita tinggal buang ya guys. Oke. Halo guys, alhamdulillah kita punya pancing kita sudah simpan. Kita tunggu lagi. Sekarang jam 3 ngam-ngam guys, jam 3 ngam-ngam. So kita tunggu. Oke, kita start mancing pukul 3 guys, oke. Tengok guys, kita punya pancing. Sini sekarang ramai orang mancing ya guys. Ramai orang mancing. So masih tunggu lagi. Biasanya sebelah sana tidak ada orang, sana ada orang guys. Tunggu juga. Oke. Ini kawasan ini dia orang ada buang pancing juga guys. Tengok. Guys. Ramai lah hari ini orang mancing dekat sini. Ujung sana pun ada guys, cuma tidak nampak. Kamera kita tidak boleh zoom lagi. Oke. Sana orang sambil buat kemah, kursi, tempat duduk, meja. Oke guys, kita tunggu lagi. Halo guys, kita masih menunggu lagi. Cuaca sekarang cukup panas guys. Ini kita di tengah ngam panas matahari. So masih pukul 3 lebih. Mudah-mudahan ada rezeki lah guys. Oke, mantap. Kita tunggu lagi. Halo guys. Oh, orang sebelah tu sudah tidak makan eh. Tidak makan, dia cakap sudah tu, kayu tumbang-tumbang itu guys. Sabar. Oke guys, ini tasik memang cukup luas, tapi kita belum ada rezeki lagi. Belum kena tarik lagi, masih menunggu, guys. Memang banyak ini hari orang mancing, sebelah sana pun ada juga. Sebelah sana. Sana. Ada yang balik juga tu, sudah tadi, dua orang. Tidak ada, dia cakap. Tidak makan. Tu. Buat kacau sudah tu. Tu, guys. Guys, kita masih menunggu lagi, guys. Belum ada. Sebelah sana pun ada orang juga mancing. So, kita sebelah sini masih menunggu juga. Okey, mudah-mudahan ada harapan lah ini hari supaya kita mancing semangat, guys. Kalau ada dapat memang mancing semangat lah. Okey, guys. Tengok, guys, keluar lagi anak toman, guys. Banyak, guys, mamaknya besar. Tapi ndak makan, guys. Magtago ka. Tu. Dia punya anak banyak, guys. Kalau ada penyiuk, besar-besar sudah. Magtago ka. Lilitaw ini. Oh. Halo, guys, ini kawan-kawan balik sudah. Tu, siap-siap sudah kemas. Mau balik sudah. Kita pun mau balik juga sudah, guys. Ini akhir sudah. Sudah jam 5.20, guys. Sudah jam 5.20, so mau malam sudah, gelap masuk hutan sudah, guys. Pasal ini, tasik ini kita mau limpas hutan lagi. So agak gelap sudah dalam tu. Okey. Kita mau balik sudah, guys. Ini kawan-kawan juga sudah kemas, mau balik juga sudah tu. Okey, guys, kita balik, kita kemas barang balik. Okey, guys. Okey, guys, kita gulung pancing balik. Okey, guys. Alhamdulillah, kita sudah kemas barang, mau balik. Ini kosong. Tidak ada juga, agak kecewa. Banyak juga orang mancing, tidak ada dapat. Memang tidak ada rezeki lah. Okey, guys, hari ini kita mau balik. Kita punya video cukup berakhir dekat sini saja, guys. Okey, kita mau balik, sudah jam 5.25. Lagipun kita mau limpas hutan, so gelap sudah, guys, kalau kita sampai jam 6. Okey, ini kita masih ada masa jalan lagi, terang. Okey, guys, aku harap semua enjoy yang menonton inilah, walaupun tidak seberapa menghibur. Aku harap semua enjoy lah. Jangan lupa, guys, subscribe, like, comment, and share. Okay, guys, thank you, guys, thank you all. See you next video, guys. Tasik Rimba, guys. See you next year.